Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni taq shvlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 8 ciq kèní 13 ciq høq rølv́m íe. Angmaq kangv́ngshì nø dvjaqò nìnø Yesu wa mø̀í nìnø dvgá tiq gǿ gø mvyv̀ng bǿà. Shìgùng kèní angmaq yøtshì daqì dvgvp Yesuí angmaq svng dvká mò nø vsvng angcè pè ngà nø shǿng yv́ng kèní vrá mvzun lung dv́ngte namaqí èyv̀ng bǿshà lòng vsvng tiq gǿ svng gø mèshø̀nnøngni a lòe. Koqcv́n pèlaí ang svng inìnø dvrá shvrarìí pòwálv́m Eliya nø vzv̀ng di rae wae má a lòe. Yesuí vtà ngò nø Eliya ni jø̀ngjǿng di daq nø pv̀nvrv̀m shvngbe vrá dvcøp dvzinga daqòe. Ngàí v̄la nìni Eliya nø vdíshaq í we angmaqí ang svng màmvshá lò. Angmaqí wá mvyǿ dø lè ang svng wà bǿà. Welòng dø tiqdvchá vsvng angcè pè ngà gø angmaq wv̄l taq dvshá yv̀ng tønshìlv́m í longe a lòe. Wekvt wa ang nø tìløp Yohan kaq wa we svng koqcv́nrìí cíng bǿà. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mí Gvray mòngsvròng leq lúnnøng.